Canɛ nɛmɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ cɔalɛ di? Nɛmɛ ni ɛ thiik, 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 thiik. Kä thok Nuääri dee kɔn lar ɛn ɣöö jɛn ɛmɛ la thok duëël ɛ gak kɛ jɛ. Ɛmi la thok duëël ɛ gak kɛ jɛ. Ɛ thiik ɛn ɛmɔni. Canɛ kä mi dɔ̱diɛn. Nɛmɛ ɛŋu? Yiɛk. Yiɛk ɛŋu? Yiɛk ɛ cirɛ kɛ juac. Ɛ juac mi la tak kɛ dieny. Ɛ la dieny gatdä. Dieny gatdä. Ŋäc kɔn ni ɣöö gatdä tëëkɛ dieny. Yiɛk ɛmɛ, ɛnɔ, kɛ thiik. Ɛn thiik bä ta̱a̱ daan tëë thi̱n bä la̱t kɛ jɛ kɛ juac, lo̱ juac ɛn jɛn puɔ̱nydɛ. Mɛni yiɛk bä puɔ̱nydɛ juac bä. Ɛnɔ dee kɔn min guic ɛnɔnɔ. Ala duŋni ɣöö thiik ala jɛn a tak kɛ jɛ, ala kɛ juac. Kui̱ kɛl ba jɛ kul moc kɛ jiath derɛ mɛ kɛɛliw, bi yi̱k a ŋu, bi yi̱k a juac dɛmɛ jɛn bia jiath ɛnɔ ba jiath kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ dee lat kɛ jɛ. Ruacni kɔn kɛ thok Nuääri kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn gɔ̱a̱r kɛ jɛ.